Eni günä açêrız kapularımızı sevineräk hem severäk onun herbir kıpımını. Sabaanız hayırlı olsun, saygılı seyircilär. Programa Eni gün başlêêr kendi çalışmalarını. De la mine azi cuvântul vrea să zboare mai departe. Mâine de la mine gândul va ajunge într-o carte. Bucuria de la mine se grăbește către tine. De la noi începe mâine, pentru că noi suntem tineri. Nu contează, nu știu când sau nu știu cum, viața noastră este azi, aici, acum. De la noi începe lumea, fericirea și dreptatea, cerul, stelele și luna, dragostea și libertatea. Nu întreba ce fac străinii, de ce tac mereu Carpații, dar întreabă-te pe tine ce-ai făcut tu pentru alții. Aș putea să fac frumoasă o grădină pustiită, aș putea să aduc acasă o ființă rătăcită. Visele care înalță le-aș împarte cu copiii, zâmbetele și speranța cu acei mai triști ca mine. Nu contează, nu știu când sau nu știu cum, viața noastră este azi, aici, acum. De la noi începe lumea, fericirea și dreptatea, cerul, stelele și luna, dragostea și libertatea. Nu întreba ce fac străinii, de ce tac mereu Carpații, dar întreabă-te pe tine ce-ai făcut tu pentru alții. De la noi începe lumea, fericirea și dreptatea, cerul, stelele și luna, dragostea și libertatea. Nu întreba ce fac străinii, de ce tac mereu Carpații, dar întreabă-te pe tine ce-ai făcut tu pentru alții. Ce-ai făcut tu pentru alții? Sabaanız hayırlı olsun, saygılı seyircilär. Aydar küüyün muzeyi Gagauziyanın unikal kultura hem istoriya merkezi, neredä korunêr gagauz halkın evelki rubaları, tertipleri. Hep ölä muzeydä açık hem çalışêr büük bir zal, neredä var nasıl görmää gagauzların paalılıklarını, halk kilimnerimizi. Musaafirliktä büün, saygılı seyircilär, Aydar küüyündän geldilär Alla Kapsamun hem dä İrina Bızıkçı, muzeyin uzmannarı. Sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Nasılsınız? Nasıl keyflär? İyiyiz, teşekkür ederiz. Sağ olun. Saa olun sizlär. Sağ olun. Sevindik, ani geldiniz bizä büün, birazcık braktınız çalışmalarınızı. Da, ama annadacınız muzeydä nasıl işlär gider, nasıl çalışmalar gider. Geçti yılda muzeydä gözäl tertiplär oldu, diişilmeklär oldu, eniliklär. Nasıl acaba muzey yaşêêr bu gözäl zallarda? Gün-gündän savaşêrız işlemää, ilerletmää bizim işimizi. Muzeyimiz bıldırla geçti eni zdaniye. O zdaniye eski şkolaydı, onda yaptılar remont. Da bizä verdilär dört klas, ani muzeylär için. Biz pek sevindik. Deyni, ani eski muzey, ani Dom kulturada bulunurdu, onun eri pek küçüktü. Da hepsicii Ne ani vardı bizdä muzeydä eksponatların, yok nasıl da göstermää gözäl. Ama burada bizdä var eni mebel dä, var, er dä gözäl, hepsicini göstermää dä görmää. Muzey çalışêr 11 yıl, bu yıl olacek 12, öyle mi? 12 bu yıl olacek. Ama çeketmesindän, Siz dä çalışêrsınız hep o kadar yıl, ne kadar muzey açıldı küüdä, ne gözäl. Hiç yoktu haberimdä muzeydä işlemää, ama te ölä oldu, ani bän şkolada işlärdim, 36 yıl işledim şkolada, учитель немецкого. Da bana şkolada verdilär bir krujok. Sölедilär, ayırın, angısını isteersiniz. No bana yakın evelki işlär. Benim dädum çok annadırdı türlü, nasıl yaşarmışlar, ne zorluk çekermişlär, nasıl işlär yaparmışlar. Onun için bana o pek yakındı. Da bän açtım krujok музееведения. İki yıl topladık küüdä uşaklarlan, gezip maalä-maalä topladık bu eksponatları. Açan biz açıldık, 2013-üncü yılda bizdä say 300 eksponat vardı. Ama şindi 2500 toplandı. Kutlêêrım sizi. Çok çalışmalar oldu. Çok çalışmak var. Ama te o çeketmesindä pek ölä zor geldi. Bulamırdık, gezirdik evdän evä dä, bulamırdık, ne insan remont yapmışlar, sıbıtmışlar. Yokmuş bişeycik, eveldän kalmamış. No biz sora esap aldık, ani eski evlerdä taa çok var. Da açan gittik, toçno, ölä dä var, ani topladık çok işlär. Da bizä yardımcı oldu bizim primar. Bän isteerdim, ilkin niyetim vardı şkolada açmaa bir muzey köşesi. Deyni, ani açık uroklar giderlär, gelerlär başka uzmannar, başka küülerdän dä göstermää bizim gözelliimizi, da annatmaa o muzey köşesindä rusça, gagauzça, bän учитель немецкого, nemţeycä, moldovanca. Nu, şkolada bizä gelmedi sıra açmaa o köşeyi. Primar aldı bizi kanadının altına, var nasıl sölemää. Yaptı bizä remont Dom kulturada bir pomeşçeniyada da açtık muzey. Ama gözäl, ani toplamışsınız buncak işlär, buncak eksponatlar toplamışsınız da hazır işleri getirdiniz, geçirdiniz zala. Bu zallarda taa dolu olsunnar. İnsannar da yardımcı olêrlar, getirerlär. Uşakları da te görerim, ani terbiä etmişsiniz ölä, ani onnar da üürensinnär, baksınnar, ne var evdä, da getirsinnär zallara. Getirerlär, aslı ölä dä gelerlär. Alla Mihaylovna, bu iş var mı sizdä? Bän getirecäm te bunu te. Bizim babuda te bu var. İnsan da pek yardımcı oldu. Açan açıldık 2013-üncü yılda, kim ani verdilär bizä o festannarı, rubaları, o tertipleri gelip tä gösterirlär. Te bu benim mamunun, te bu bizim dädunun, te bundan biz işlärdik sütlän, oluk, piinir yapardık. İnteres. Siz ölä gözäl annadêrsınız hem meraklandırdınız bizi. Sanêrım ki, siiredicilär dä, isteerim teklif etmää siiredicileri Aydar küüyünä. Bakalım, muzeydä nasıl çalışmalar gider, hem nasıl o zallarda korunêr bizim gagauzların rubaları hem dä tertipleri. Hadi bakalım. Buyurun bizim evelki istoriya zalımıza. Burada bizim toplu evelki avadannıklar, neylän bizim dedelerimiz zanaatlanırmışlar. Bizdä bir büük oda var, eveldän yaşarmışlar bir içerdä. Da orada hepsicii, hem imää yaparmışlar, hem uyurmuşlar, hem işlärmişlär. Onun için biz savaştık göstermää, nicä o olurmuş eveldän. Taa karşıda bizim çeyizliimiz. Eveldän gagauzlarda deermişlär, varmış bir söleyiş, kız kundakta, çeyiz sandıkta. Onun için, açan evelki gagauzlarda duurmuş kız uşaa, a onnar aylelär çok uşaklıymışlar, çekedermişlär toplamaa çeyizlii. Çeyizlik içinä girer döşek dokunmuş, yorgan üzü, pala, parça palası hem kilim. Taa dikirmişlär poduşkaları hem dä peşkirleri. Bu bizim çeyizlik, var nasıl sölemää, ani zengin çeyizlii, deyni, ani orada üç katına var, üç yorgan, üç döşek, üç poduşka. Onnarı hepsiciini dokurmuşlar te bölä düzennerdä. Evelki zamanda, açan kış girermiş, avşamnar uzun olêrlar. Onun için otururmuşlar, toplanırmışlar bütün ayleylän dä işlärmişlär yapaa, dokurmuşlar kilim, dokurmuşlar döşekleri, yorgannarı. çipki yaparmışlar kızlar toplanıp da. Karşıda siz görersiniz iki kostüm. Bu karı kostümü, o dokuma çukman, o da dokuma düzendä, hepsicii incä ipliktän boyalı. O ihtär karıların, deermişlär, kara çember. A bu tarafında bu kostüm gelinnik, o yapılı ipektän. A boncuklar da sedef, halis sedef, evelki. Bu kostümnä 100 yıldan zeedä var nasıl sölemää. Onnar taa bizä kim onu verdi, onnar babusunun giimneriymişlär. Da onnar korumuşlar da bizä muzeyä verdilär. Taa öteyä dooru bizdä çok büük kollekţiya var küplerä. O küpleri bizdä küüdä yapmırmışlar, alırmışlar satın, ama çok zengin kullanırmışlar. Onnarın içindä tuturmuşlar imekleri, piinir koyurmuşlar, borç kururmuşlar. Taa öteyä dooru küüdä varmış kişilär, kim zanaatlanırmışlar çiftçiliklänä. O varmış ustalar, şarap ustaları. Onnarın da avannıkları burada bizdä var. Hem dä var tenändä rişniţa, kaya taşı. Onnar melniţanın, melniţa, kaya, ani yapırmışlar un, onnarın parçaları, yani kalmışlar. Karşıda bizdä bir büük kollekţiya ikonalardan. Burada var Hristos Spasitelin var, Божьей Материн, Введение во храм, Рождество, Святого Николая ikonaları. Onnarı biz küüdän topladık. Hepsicini verdilär küüdän. Ama birkaçında, bakın, var fenţä, gelin çiçää. Onnar stionozluk ikonaları. O insannar, kimin ani onnar stionozluk ikonalarıymış, uje yok bu dünnedä. Onun için bizä verdilär onnarı. Bu tarafında da var bizdä bir büük kollekţiya ütülerdän. Kömür ütülerdän çekedi dä taa şindiki zamankı ütülärlän zanaatlı. Taa bir interes iş var bizim muzeydä. Bu taş Afon bayırından gelmä, marmor taşı. Onu getirdilär bir suvenir gibi. Açan 2018-inci yılda getirdilär bizim küüdän adamnar Feofilin ikonasını bizim küüyä deyin. Taa burada giimneri oteţ İlyanın. Bizim batüşkamız, o hem saygılıymış batüşka, hem ihtärmış da, ona gelirdilär bütün Gagauziyadan batüşkalar spääda olmaa da komka almaa deyin. Sayırmışlar onu pek. Alla Mihaylovna, gözäl bir ekskursiya bizä geçirdiniz. Sanêrım ki, siiredicilär, kim gördü hem göreceklär, mutlaka geleceklär Haydar küüyünä da tanışsınnar taa yakın. Çünkü var başka da çok zallar sizdä, muzeyinizdä. Taa var bizdä zal, diil sade evelki avadannıklarlan, ama var taa bir sovetskiy periodun zalı. Orada o vakıtlar sovetskiy period, elektriçestvo, şauklar oldular. Onun için var приборы разные электрические. Onnarı sora bizim küüdä 75-inci yılda düzülmüş Dom kultura. Da o zaman çalışırmış filial музыкальной школы. Muzıkantlar. Muzıkantları üüredermişlär dä. Onun için bizdä var çok kişi, kim ani o zamannarda üürenmişlär, te ondan var instrumentleri, bir ugoloçek, truba, daul, garmoşka, klarnet, hepsicinin var instrumentleri, portretleri dä gösterer, ani onnar bizim küülüleri burada üürenmişlär. Sora o sovetskiy periodda var çok suvenir. O zamannar, tutursanız aklınızda, gördünüz bekim, babularınızda, ondan etajerka var, suvenir var türlü, balcak gibi. Sora var büük kollekţiya saatlardan, para var orada, kiyat, foto, çok işlär var. Toplamışsınız, sizin hatırınızlan gerçektän çok işlär toplanmışlar. Deyecez, ani o rubalar mı, o tedarıklar mı, angıları bekim evdä insan kullanmêêr, ama sizin muzeyinizdä onnarı buldular gözäl bir tertipli ercezi dä bizim istoriyamızı göstererlär. Aslı onnar şindi kullanmêêrlar, ama gördüücesinä tölä te biraz dalgalanêrlar. Dalgalanêrsın. Kim geler muzeyä, görer, o, te benim babamda bilä vardı. Te bilä te vardı, gördüydüm te bilä te. İnteres. Taa bir zalımız var bizdä, современной истории. Orada da bizim toplu küüyün şindiki ustaların işleri var. Bizdä insannar, kim dokuyêrlar taa şindi dä parça pala. Sora kukaylan örerlär tombarlak palacık, igruşka örerlär. Var kim boncuk yapêr. Onun için onnar da bizdä современный ustalar, современный ustalar, taftaylan kim işleer, el işleri. Onnar da var, göstereriz. Gözäl. İrina, geçelim sizä, tanışalım sizinnän taa yakın. Bilerim, ani siz diil çoktan başladınız çalışmaa muzeydä. Nasıl geldiniz, nasıl oldu ölä, ani siz dä oldunuz muzeyin uzmanı? Bän aslında zanaatım lafkada işledim. 21 yıl lafkada işledim. Sora ölä oldu, ani çıktım küüdän. Lääzım oldu gitmää Kazanca. Gittim Kazanca, 18 yıl Kazançlarda gezdim. Studentlerim vardı. Şükür Allaha. Studentlär, uşaklar üürendilär, işleerlär. Bän evdä, 3 yıl durdum evdä. Şindi bana oktябрьdä teklif ettilär gelmää muzeyä. Городткачество. Bän aslında kilim kırmaa bilerim, neçin deyni 10 yaşımdan girdim düzenä. Ne gözäl. 18-ä kadar çalıştım, ondan sora evlendim. Sora kilim... Haberinizdä var da mı, ani küçüktän zanaatlanardınız, ama şindi geçti çok-çok yıllar da. Çok yıllar geçti da hiç aklımda yok da, ani ne zamansa sıra gelecek kilimä, kilim kırmaa. Ama tabii, bana teklif ettilär, bän dä kabul ettim. Şindi çocuklarlan çok gözäl işlär yapêrız. Çocuklar da meraklı, meraklı. İlk sınıftan dördüncü klasa kadar o yaşta uşaklar taa çok meraklı kilimä. Gelerlär sizä, nasıl tanıştırêrsınız, ne annadêrsınız? Te bizim dä masamızda gözäl bir düzen var. Düzen. Düzencik. Küçücük. Da, düzencik. Bu düzencik. Bu iplik. Ani ondan işleeriz, çalışêrız. Bu düzen çalışêr, ölä mi? Da, da, düzen çalışêr. Şindi bän çalışacam onda. Hadi bakalım. Bu eriş, основа. Bu erişi. Bu krosnu. Krosnusu. Küçücük. Tarak. Küçücük. Aslında biz çocuklarlan savaşêrız yapmaa bizim Gagauziyanın renklerini. Renklerini, aha, çiçek, ölä gül, rombik, korafarası, te korafarası, bu korafarası da evelki. Eveldän. Ama onnarın renkleri dä. Ama çocukları meraklandırmaa deyni uje çekettik bölä suvenir gibi bir şey, suvenir dä yapmaa. Da. Aaç? Aaç da, yolka. Bu podarka. Burada bir, o çocuk. Bu da poezd. Bu ayıcık. Uşakları ani meraklandırmaa, meraklansınnar da avezlän gelsinnär. İsteersiniz göstermää mi bizä nasıl? İsteerim göstermää, aha. Nasıl geçer proţes? Evet, düzen çocuklar geler, oturêr. Onun burada var isteleri. Bacacıkları. Bacacıkları. Ayakta kalsın deyni. Buna deerlär aazlık. Diiştireriz aazlıı. Da işleeriz. Sevgili seyircilär, bakar mısınız, ne unikal moment bizdä şindi studiyamızda olêr. Evelki vakıtlardan gelmä bu tehnologiya. Da, oldu. Kilim kırma bizdä geçiriler. Geçirer bu master-klası İrina. Buyurun, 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 gelin Aydara. Büük düzendä dä dokuyacez. Çocukları üürediyoruz. Bu kenarkı iplii bir kerä çevirtsin, kenarı gözäl olsun deyni. Ondan sora aazlıı diiştireriz. Aha, annadım. Sıklaştırma iplikleri, ölä mi? diişilsin, tutsun deyni. Tutsun. Bunu şindi geeri dooru kilitleriz, ileri ölä deerlär. Açêrız. Açêrız, bu kilitleriz. Bir iplik oradan alêrız, bir buradan. Bän sizä annadayım, da çocuklara annadayım. Gözäl. Sora programmadan sora bän dä deneyecäm. Acaba olacek mı? Da, olacek. Olacek. Olacek, da. Da. Bu işleri yaparkana, bu uurda çalışarkana kendi küçüklüünüzü getirdersiniz mi aklınıza? Evet, evet, getirderim. O küçüklüümdä zaten babum da var, dädum. Hep başka türlü bir yaşamak. Nasıl komuşlar gelärdilär, kim masur sarêr, kim yumak yapêr. Ay, bitirdik kilimi paklamaa, götürmää satmaa. Cumaya ka, cumartesi lääzım gidäsin satmaa. Ani olsun uşaklara şkola için nesä almaa. Uşaklar ne kadar havezlän katılêrlar bu master-klaslara, ne kadar onnara meraklı bu işlär, ne kadar bakêrlar tanışmaa, bunu isteerim annadasınız. Dediim gibi, küçüklär taa çok meraklı. Büükleri tanţevalnaya taa çok beenerlär gitmää, türlü folklor, türlü şeylär. İi, ani uşak üürener, görer, terbiä edersiniz uşakları, annadêrsınız gagauzça, nesoy bu laf, nesoy bu laf, ne kadar bizim karılar, bizim malilerimiz çalışardılar gecä vakıdında. Taa çok, çünkü gündüz başka işlär olardılar. Da olardı bölä gözäl kilimnär. Angılar şindi büündän-büün sizin zallarınızda. Bu hem büük zal, sanêrım ki, Moldovada. Neredä, ne kadar kilim var sizdä acaba? Bizdä 23 kilim var, serili. Hem dä bizim muzeyimiz girer spisok 10, nasıl onnar söleerlär, необычных музеев, в десятку необычных музеев Молдовы. Hem dä girer reestrda нематериальное культурное наследие ЮНЕСКО. Deyni, ani bizim o kilim muzeyinin adı Живой музей ковра. Gagauzça çevirdiycesinä diri muzey var nasıl sölemää, ama diri muzey yok nasıl sölemää. Ne onun maanası geler, bän düşünerim, ani, deyni, ani bizdä var kilim. Ani var nasıl sızıntı gibi. Нет, ani orada, ani orada var düzen, var işleyici, var nasıl görmää вживую, nasıl olêr o gözellik. Hem dä üürederiz uşakları o kilimcikleri yapmaa. O terbiä eder hem terpenie, hem umenie, hepsiciini birer. Ondan da sayılêr живой, ani yakışa geläsiniz dä, görersiniz, kendiniz dä işleersiniz. İsteyincä, varınca üürenäsiniz dä. Da. Dooru, живой, diri, ölä demää, çünkü var nasıl gerçektän yaklaşmaa da diimää o rubalara, o giimnerä, o tertiplerä, angılar var zalınızda, zallarınızda, onnar toplandılar uzun bir vakıt. Sanêrım ki, taa da toplanaceklar. Taa toplanêr da. İnsannan nasıl baalanêrsınız, nasıl insan getirer sizä, ani zallarınız taa dolu olsun? Onda kendileri şindän sorsa bilelär, ani biz toplêêrız, bän gördücesinä olacek, sorêrlar, te bu sizdä var mı bu işlär, yok mu, getirin, gelin, alın. Ölä sorêrlar, zvonit ederlär, kendileri getirerlär. Bän gideyim alayım. Zallarda bilerim, ani taa neetlenersiniz taa yortularda geçirmää, isteerim bundan paylaşasınız. Zallarımız dolu artık, var nasıl sölemää, ama taa var işimiz, ani var nasıl ötää dooru götürmää. İsteerim yapmaa bir sergi bizim anılmış kişilerimiz, kim adamnar yaşamışlar bizim küüdä, onnar için. Sora isteerim sergi fotolardan yapmaa, bendä deyni toplandı 500 fotodan zeedä. Onnar er evelki zamandan var giimneri, sora düünnerin fotoları, nasıl kolhozda çalışırmışlar, okulda ne işlär olurmuşlar. Onnarı isteerim göstermää на широкую публику, ani görsünnär. Onun için var taa iş. Var iş, var çalışmalar, ama bölä yardımcıylan birliktä sanêrım ki, taa da ii işlär gideceklär, ölä mi? Sizin ne kadar neetiniz, ne kadar umudunuz var, ani muzeyiniz çalışacek, ani işlär gideceklär üüsek uurda? Bizä yardımcı olêr primariya. Çok işlerdä iplik mi lääzım olêr, eriş mi lääzım olêr, bizä primariya yardımcı olêr. Hem dä Alla Mihaylovna oldukça, bän sanêrım, ani muzeyimiz bizim çok ilerleyecek. Alla Mihaylovna ölä, nasıl dedi, ani yıl-gündän kapuları açtı muzeydä. Sanêrım ki, ani çok-çok yıl taa çalışacınız. Alla Mihaylovna çok küüdä dä gezdi. Yani, kalmadı bir maalä. Doorusunu söleyecez, hepsi dä tertip diildi, angısı bataklıydı, angısı küflüydü. Hepsini bileriz biz, nasıl onnar sandıklarda, saraylarda, bekim, örtü altında atılar. Şindi evroremontlarlan hepsi çıktı saraylara, damnara. O zaman açan toplurduk, bir gün toplursaydık, hava islääseydi, ertesi günü tertipleyiz onnarı, koyêrız, paketleyiz, hazırlanêrız, ne zamansaydı açılacek. Ama hiç yoktu umudumuz, ani olacek bizim muzeyimiz. Ama te İlya Georgieviç gördü bizim çalışmamızı da, kaçarak bizä yaptı er, nereyi koymaa. Pek tertipli, pek gözäl, ama bilerim, ani korumaa, toplamaa bu bir iş, ama korumaa da çok zor. Ölä bilerim, ani siz ikiniz sade çalışêrsınız o zallarda. Orada tertip çok, işlär çok, çünkü eski rubalar, onnar molda var, nasıl yapsınnar, ani bu işlerdä lääzım bakasınız, halledersiniz, ani korunsun yılbayıl taa bu gözäl işlär gagauzların. Biz onnarı hepsicini eldän geçirdik, ütüyä urduk, koyduk, büktük, hepsici erindä. Tertipli. Ne taa isteersiniz sölemää? Bekim var kimi problemalar, angılarını isteersiniz açıklamaa, bekim isteersiniz taa çok insan yardımcı sizä olsun, taa çok insan gelsin sizä, bekim taa bir şeylär getirsinnär sizä zallarınıza, var nasıl ölä dä bir teklif yapasınız? Şükür Bože, hepsici yardım ederlär bizä. Yok ne söleyim, ani yok etişmeer neseydi, ne sorursaydık, primar mı, kim, direktor Дома культуры mı, yardım ederlär, yapêrlar. Ama taa öte var, çok musaafirimiz dä geler. Var nasıl söleyim, ani başka erlerdän, diil Moldovadan. Kişinövdan var gelerlär, ama taa за границей da gelerlär. Neredän işitmişlär, bulmuşlar bizi internettä, İnstagramda. Da ondan sora gelerlär kendileri. Diil ani yalnızlar da, iki kişi dä tölä dä geler kendi başına. Onun için sanêrım, ani bizim mukayatlıımızı gördülär. Onun için gelerlär, teklif ederim, ani taa gelsinnär, görsünnär, deyni, ani annatmaa var nasıl çok, ama gördücesinä başka türlü. Siz dä görärkän gözäl halk rubalarlan giyimliysiniz, ölä dä karşılêêrsınız musaafirleri. Bu da çok önemli bir moment, çünkü şansora başka türlü musaafir bakêr bu gagauz karısına, angısının var çemberi, fistanı, futa, hepsicii erindä. Hepsi gözäl hem tertipli. İrina, sizi isteerim sormaa, acaba ne deyeceniz analara, bobalara, ölä bir, onnara da bir teklif, ne kadar lääzımnı bizim uşaklar üürensinnär, baksınnar bizim kulturamızı da unutmasınnar? Bän analara, bobalara isteerim sölemää, ani uşaklarını evdä sorsunnar da göndersinnär kilimcilää. Çünkü kilimcilik, orada terpeniye, orada sabur lääzım. Ani uşak otursun da kletka-kletka yapsın orada. Bir dä, iki dä. Внимание da. Внимание da. Parmacıkları da oynêêr. Parmacıkları da oynasın. Мелкий моторика da hepsi. Dooru, dooru. Hepsi bir komplekt. Hepsi toplanêr. Ama teklif etmää isteerim. Anaları da gelsinnär. Anaları da gelsinnär, onnarlan barabar üürensinnär. Yani interes, gözäl iş, yaşamak diil belli nasıl olacek ötää dooru. Lääzım olur. Dooru. Ne kadar biz taa çok terbiye edecez taa gözäl uşaklarımızı, o kadar da onnar da bileceklär bizim istoriyamızı, adetlerimizi, onnar da uşakların uşaklarına annadaceklar hem göstereceklär. Sizi gerçektän çok şükür ederim, ani varsınız, ani topladınız bu unikal kollekţiya, toplêêrsınız, ölä gün-gündän ölä aaraştırmakları yapêrsınız. Bu da bir iş, büük iş, çünkü herbir eksponatın var kendi istoriyası. O istoriyayı da siz açıklêêrsınız o musaafirlerä, kim geler sizä, sizin küüceezinizä, sizin zallarınıza. Saa olasınız. Var nasıl bir teklif hepsi musaafirlerä, hepsi, kim görer bizi, var nasıl yapasınız, buyurunuz. Bän teklif ederim, bizä gelerlär dä, ama teklif ederim taa gelsinnär, görsünnär bizim gözelliimizi, küüyün, diil sade muzeydä, var bizdä başka Var bizdä dermen dä, evelki dermen, var türlü pamätniklär dä, gelsinnär. Bizim küülülär dä gelerlär, kim ani uzakta yaşêêrlar, yazın gelerlär gosti, onnar da gelip görerlär dä, sora annadêrlar, çıkarêrlar patredä, annadêrlar, ani te bizdä küüdä bölä işlär var. Bän sevinerim, ani onnar da isteerlär görmää. Gelsinnär, taa görsünnär. Siz dä, İrina, buyurunuz. Bän dä teklif ederim, gelsinnär, master-klass yapacez. Başka küülerdän dä gelsinnär, kapularımız açık herzaman. Ne zaman geleceklär, o zaman. Ne obeda, ne bir erä gitmeyecez. Saa olasınız. Saygılı seyircilär, studiyamıza büün musaafirlär Aydar küüyündän geldilär, İrina Bozakçı hem dä Alla Kapsamun. Saa olasınız. Çalışmalarınız ileriyä dooru gitsin, başarılı olsun. Hem dä taa çok musaafir gelsinnär sizä, küüyünüzä, sizin dä zallarınızı görsünnär, bizim dä gagauzluumuzu bilsinnär bütün dünnedä. Saa olun. Çok, çok saa olun. Saygılı seyircilär, buyurunuz da geliniz Aydar küüyünä. Biz dä programamızı ilerlederiz.